Waalaikumsalam. Bagaimana hukumnya seorang perempuan atau wanita yang yang berdiri di atas kamera HP, yang bahwa perempuan ini, si wanita ini berpakaian lengkap, memakai cadar, dan dia goyang-goyang atau bahasa istilahnya itu main TikTok. Mengatakan dia bagaimana hukumnya terhadap wanita-wanita seperti ini? Yang pertama, persoalan perempuan memang banyak persoalan yang menyangkut dengan agama. Pulom masa-masa lawét nyoe, bahkan ka meubalot-balot bak keubaikan nyoe le that diduek keburukan-keburukan. Inilah yang bahaya sebenarnya. Syaitan yang dinampakkan itu sebuah kebaikan, padahal itu merupakan sebuah keburukan. Nyoe yang sangat tatakuti. Ya, orang-orang menganggap bahwa itu baik, padahal dalam pandangan Allah itu merupakan sebuah kejahatan. Hai antara lain inoe. Padahal gambaran-gambaran kehidupan seorang wanita itu telah digambarkan bagaimana kehidupan para wanita-wanita pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukankah keluarga-keluarga Rasulullah juga merupakan orang-orang yang punya ilmu yang tinggi? Bahkan istri beliau, yaitu Siti Aisyah, merupakan ahli hadis. Cukup le riwayat-riwayat hadis daripada Aisyah. Bahkan riwayat-riwayat beliau bukan sekedar dakwah di kota Mekah, troh bak geutanyoe uroe nyoe. Tetapi bagaimana gambaran beliau? Pernahkah orang menggambarkan bagaimana beliau dalam berdakwah? Makanya, yang perlu dicatat, sesuatu mantong apapun perbuatan, walaupun inoe nyata teukeudi le that macam, ya, na ureuëng dong bak YouTube meunteue, na nyang hana kalon-kalon saho geutôb droe, ada nyang putra geun beulenggak-lenggok dan macam-macam lah cara jih. Terserahlah cara. Tetapi nurani kita itu tahu, apakah itu bisa membawa fitnah, membangkitkan fitnah, sesuatu yang bisa membangkitkan fitnah yang jeuet kepada lezat watée dikalon lé ureuëng agam. Fitnah itu ada dua. Fitnah ada artinya yaitu yatalazzazu. Jadi meunyoe ureuëng agam kalon nyan, maka jih nyan meunyoe ureuëng inong peugah haba bak YouTube nyan ramé. Pui kheun inoe. Hah? Jadi nyang nyan follower. Oh. Follower. Jadi nyang nyan hana dupu-dupu na ni dum ramé. Jadi ramé penggemar kadang-kadang, bahkan penggemar jih meunyoe ureuëng inong hana galak jih nonton na. Tapi meunyoe ureuëng agam galak nonton. Geutanyoe bisa merasakan. Kalau itu bisa membawa kepada fitnah, "Man a'ana ala maksiatin fahuwa syarikun lah." Maka sesuatu yang bisa membangkitkan kepada keburukan, maka nyan juga merupakan perbuatan yang berdosa. Maka droen meunyoe ingin berdakwah, silakan. Bak YouTube, bak beurangkapeue mantong jeuet cit. Tetapi jagalah geutanyoe agar bék terjadi fitnah. Étna batas bék terjadi fitnah. Nyoe hana tatu'oh teukeudi, tapi nurani geutanyoe bisa menilainya. Meusé lôn neupeugah kan neuduek meunoe sabe-sabe nyoe hana teuntée nyan sindreuh. Neutôb droe, neupakée cadar-cadar, neupakée kaca-kacamata. Nyoe hana saboh putra kheun dalam bahasa jih hana saboh zabit, hana saboh nyang jelas, tetapi lihatlah dengan nurani, meunyoe nyoe bisa membangkitkan fitnah, maka itu hukumnya haram. Maka berdakwahlah supaya bék terjadi fitnah. Jadi le hal-hal yang menyangkut persoalan wanita uroe nyoe. Maka jih lôn peugah mubalot-balot. Inoe ada majelis-majelis ka teubiet ureuëng inong ngon ureuëng agam sapat-sapat. Yang tujuan jih adalah untuk, yaitu berzikir. Nyoe keuh persoalan yang pernah dijawab oleh Imam Ibnu Hajar dalam kitab Fatawa. Jadi tidak ada arti kebaikan yang besar meunyoe disinan tareumpok keburukan atau kemaksiatan. Jadi bèk tapike uroe nyoe meunyoe nyoe kebaikan cukup lé maksiat bacut mantong. Tidak ada arti kebaikan meunyoe apabila ada bercampur dengan sedikit kemaksiatan. Maka dalam kitab juga mungkin kali pernah persoalan nyan pernah ditanyakan kepada Ibnu Hajar Al-Haitami, di mana orang berkumpul-kumpul di dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Orang banyak berkumpul-kumpul dalam berselawat kepada Rasulullah sallam. Orang banyak berkumpul-kumpul dalam majlis-majlis ilmu, tetapi mereka berkumpul antara laki-laki dan perempuan yang bisa memandang, yang bisa membawa kepada sebuah fitnah. Apa hukumnya, kata Ibnu Hajar? Apa hukumnya, mereka bertanya kepada Ibnu Hajar. Ibnu Hajar neujaweueb dalam kitab Fatawa Hadisiyah, maka tidak ada arti kebaikan yang besar apabila ada sedikit di dalamnya kemaksiatan. Maka Rasulullah sendiri menyampaikan, "Idza amartukum fa'tu mastata'tum. Idza amartukum syai'an fa'tu mastata'tum." Apabila aku perintahkan sesuatu, maka meunyoe perintah nyoe kerjakan semampu kamu. Yang penting bèk na kemaksiatan. Tetapi wa idza nahaitukum, yang namanya maksiat, fantahu. Maksiat nyoe hana geuyue bebe. Tetapi kebaikan bebe. Ini membuktikan bahwa maksiat nyoe leubeh brat geuyue pelihara daripada sebuah kebaikan. Makanya jaga uroe nyoe, jaga apapun sama dengan kebaikan-kebaikan yang ingin geutanyoe lakukan, hadir dalam majlis-majlis, jagalah hal-hal yang bisa menyebabkan kemaksiatan. Karena kebaikan yang besar bisa dihapus oleh sedikit keburukan. Mudah-mudahan nyan sebagai jawaban bagi geutanyoe ban bandum. Ya, maka silahkan tanyoe uroe nyoe berdakwah, silahkan lé geutanyoe uroe nyoe untuk beraktivitas tanyoe wanita, tetapi gambaran-gambaran kehidupan, kesuksesan-kesuksesan nyoe ka pernah digambarkan bagaimana perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kehidupan ureueng awai juga sama. Jadi, mudah-mudahan demikian.